Memos di enw'r darn. Mae o'n ffilm sy'n parhau am 10 munud. A mi nes i ffilmio rhan fwyaf o'r ffilm wrth ymyl llong, hen long, sydd yn gorwedd fel corff mewn cae rhwng Flint a Aberystwyth. A dwi'n cofio'r llong yma ers i mi fod yn blentyn, yn pasio fo ar y tren yn mynd o Gymru i ffwr i Lundan neu lle bynnag, neu yn ôl adra. A gweld y llong yn y cae a meddwl bod o'n fy atgoffa fi o ryw fath o ffilm neu fath o'n i wedi darllen neu breuddwydio, o'n i'n cweit yn siŵr be. Felly un diwrnod nes i benderfynu camu oddi ar y tren Aberystwyth hefo'n nghamera a mynd i ffilmio. Ac o'n i yn eitha ofalus i ffilmio'r llong fel bod o wedi fframio fel ffotograff. Ac oedd bob dim mor llonydd heblaw am yr adar yn hedfan o gwmpas y llong. Wedyn es i yn y car i Ynys Môn ac i fynydd Paris, sef hen chwarel ac adfail, chwarel copr ydi o. Ac yn ôl bob sôn mae wedi cael ei ddefnyddio fel lleoliad ar gyfer ffilmiau sci-fi. A yr un peth efo'r llong, oedd o'n fy atgoffa fi o rhywbeth, ella ffilmiau, ond nid o rhywbeth o mhrofiad personol yn hun. Rhywbeth arall, rhywbeth bach fwy pellach i ffwrdd. Felly nes i ffilmio'n fanna a wedyn ffilmio wrth ymyl y môr. Ac o'n i eisiau creu rhyw fath o syniad o fynd ar daith, ond bod o ddim yn amlwg be oedd y taith a be oedd y stori. Achos dwi wastad yn meddwl am sut i greu naratif heb naratif, neu naratif sydd bach fwy anodd i'w ddallt. Mae'r ffilm yn reit personol, ond dio ddim angan i neb gwybod yn stori a'r ffaith bod fi wedi mynd ar y tren ers i mi fod yn blentyn. O'n i eisiau creu ffilm oedd yn cysylltu efo bob math o bethau ac oedd yn atgoffa wahanol bobl o wahanol bethau. Yn atgoffa ni o be da ni wedi gweld yn y cinema neu be da ni wedi darllen unwaith, ond nid rhywbeth rhy personol i mywyd i, bod o wedi lleoli yng Nghymru, lle dwi wedi cael yng ngeni a magu. Da ni rwan ym Mhansglas Uchaf, sydd hanner ffordd rhwng Porthmadog a Chanarfon. Ges i ngeni yma yn y tŷ a ges i magu yma tan o'n i'n 19 a wedyn nes i symud i Lundan i brifysgol i astudio Celf Gain. Felly mae yna perthynas ofnadwy o agos efo'r lleoliad y milltir sgwâr a mae o'n wir. Dwi'n teimlo'n ofnadwy o agos i'r lle, i'r tir. Dwi wrth fy modd yn cerdded o gwmpas efo pad o bapur, sgwennu nodiadau, braslunio, tynnu lluniau a teimlo'r awyr, iach, gweld y mynyddoedd. Ar ôl symud i Lundan a dwi pellach yn byw yng Nghaergrawnt yn astudio ac ar fi'n symud i Japan, mae o mor bwysig i ddod adra ac i weld bob dim eto. Heddiw dwi wedi bod yn sgwennu yn y llyfr pethau bach yn wahanol i'r arfer. Felly fel arfer mi fyswn i'n sgwennu syniadau am ffilmiau, beth sydd ar y meddwl, ond ar hyn o bryd dwi'n dysgu sut i siarad a sgwennu'r iaith Japan oherwydd fod i'n symud i Tokyo mis Medi. Felly heddiw mae'n llyfr braslunio'n edrych bach yn wahanol i'r arfer. A dwi'n ymarfer sut i wneud y siapa a'r syna. Sy'n lot o hwyl. Ella bod o wedi cysylltu efo cael y magu yn ddwyieithog. Dwi wastad yn teimlo bod o'n ofnadwy o ddifyr i ddysgu wahanol ieithoedd a dysgu sut i sgwennu nhw, siarad, cyfathrebu iddyn nhw. Mae o'n fraint, ofnadwy o fraint i ennill y wobr yn y Steddfod. Dwi wastad wedi cymryd rhan mewn steddfodau lleol a wedyn wwan i ennill yn y Steddfod Genedlaethol. Mae o'n deimlad gret. Yn enwedig ar fi'n symud i Japan am flwyddyn a hanner. Mae o'n ffordd neis o glymu pethau efo'i gilydd. Dwi'n symud i Japan mwyn gweld diwylliant hollol gwahanol, diwylliant gweledol. Dwi am weithio mewn archifdy ac institute ffilm i wneud ymchwil ffilm. Ond i wneud hynny dwi angen siarad yr iaith. Felly mynd yna i ddysgu Japanese mi rai i gychwyn efo.